Linggo boisomyo barikha, nari nirjaton barirwkha, bwrwirokni odhikar tabuk to bisi o jaga khorbo wngkha. Oro dhormoni mungwi, jatini mungwi, sompodini mungwi borokno bagabagi khainani omtwi rajnoitik kousol se tabuk choli tongo. Tamo khai borokno samung riman, tamo khai jubokrokni kormosongsthan wngwi man, narirokno bahai khai nijini yakung bai nijini bwcharwi man, chini samajik o jaga je daiboddhota twiya khe sorkar bahai khai bwrwirokni bini ijjot twiya koi, sonman twiya koi banchiman, oboni bagwi o sorkarni uansukmani kuno kisu kwrwi. O sorkarni uansukmani wngkha gwnang borokrokni bagwi teibo bisi sujug bari rinani. Oro o corporate jara malik, jara ekchatiya pujipoti, oborni bagwi simi se nini bank rin nahakhe bini bagwi o jagao mukut. O jaga bongni je income tax, oro phaikhe bono sar rio. O goto 3.5 bosoro Modini je sasono, oro 2 lokho koti takani upor bongno kor sarikha jara gwnang borokrokno. Tamni bagwi rikha, bongni thani nirbachono rang naharo. Oboni bagwino gwnang borokrokno kor sario. Kintu oboni poriborte chwng tamo nukha.